Awe nos a bishitá e sektor di hospitalidat i turismo na IPI. Nos tabata presente pa eksperensiá un expo, un travel expo ku a wòrdu organisá pa finalisá e aña akadémiko, aña eskolar di nos hóbennan studiante na IPI. Nan a klousurá e aña di curriculum ku un travel expo ku ta sumamente impreshonante. Nos por mira ku hóbennan pashoná, hóbennan hopi bon prepará i esaki ta prometedor pa e futuro di industria di hospitalidat i turismo, pa mira e kapasitashon i interes i e pashon ku nos hóbennan tin pa industria di servisio, pa industria di hospitalidat, di servisio, di horeca i awe nos ta pa eksperensiá esaki i nos ke i nos tin konvikshon ku nos hóbennan, nos tesoronan ta na e momentonan aki ampliando nan kapasidat i nan talentonan, formando nan mes pa e industria, pa sigui garantisá e éksito di nos modelo turístiko. I awe mi a keda sumamente impreshoná di e pashon, di konosementu, di kapasidat di nos hóbennan ku ta den formashon na e momentonan aki na sektor di hospitalidat i turismo na IPI i nos ta felisitá kada hóben ku nan performance di awe mainta i sigur di nos banda nos lo sigui garantisá ku tin invershon di formashon i kapasitashon di potensial laboral ku ta sumamente importante ku ta nos hóbennan prepará pa e industria, lokual ku ta nesesidat di industria, pero tambe lokual ku e industria di turismo i hospitalidat risibí empleadonan, pero tambe risibí por bisa profeshonal kapasitá, okupashon pa e industria pa sigui garantisá e éksito di nos modelo.